Мӗн шӑтса тухасси вӑрлӑхран нумай килнине тӗпе хурса республикӑри хуҫалӑхсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Районсенче ҫурхисене акма 50 000 тонна яхӑн вӑрлӑх пур. Процентпа пӑхсан ҫакӑ ҫӗрпех танлашать. Пӗлтӗр кирлин 96 процентне ҫеҫ хатӗрленӗ пулнӑ. Вӑрлӑх пахалӑхӗ пирки тӗплӗнрех Алина Сусметова корреспондент каласа кӑтартать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Сӗнтӗрвӑррисем, Пӑрачкавсем, Ҫӗрпӳсем тата Шӑмӑршӑсем кирлӗ чухлӗ вӑрлӑх хатӗрлеймен. Ҫав вӑхӑтра Хӗрлӗ Чутай, Муркаш, Шупашкар, Ҫӗмӗрле районӗсенче ҫураки валли 100% ытларах пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура хатӗрленӗ. Хальлӗхе вӗсене 29 000 тонна яхӑн тӗрӗсленӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан ку вӑл 3 000 тонна ытларах. Тишкернӗ вӑрлӑхӑн ҫурри ытларахӑшӗ кондициллӗ шутланать. Пурӗ тӑхӑр районта аван шӑтаслӑхлӑ вӑрлӑх хатӗрлессипе кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑррисемпе Ҫӗмӗрлесене уйрӑмах палӑртса хӑвармалла. Вӗсенче лайӑх вӑрлӑх хатӗрлесси 90% урлӑ та каҫнӑ. Элӗксем, Вӑрмарсем, Куславккасем ку ыйтупа ыттисенчен начартарах тимлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.